Poštovani pratitelji moga kanala, dobrodošli u novi video. Mi i dalje obilazimo naše vridne poljoprivrednike koji rade i prodaju svoje proizvode na Šibenskom pazaru. Ovdje smo u jednom rasadniku, ima kupusa, ima salate, ima poriluka, nema čega nema, a nalazimo se kod našeg prijatelja Sandija Brajkovića u mistu Lađevci u Vodičkom zaleđu. Sandi, dobrodošao u ovaj video. Ja sam evo već sad na prvu impresioniran s ovim tvojim imanjem, s ovim svim šta ti radiš. Bome i ja, svaki dan, svako jutro kad dođem, svaki put me sve lipše i lipše. Svaki dan sve više i više raste. Da, stvarno svaki dan, to znaš ono, ova naraste, ova se smanji, ova ode. Znaš ono, uvijek nešto zanimljivo. Svaki dan sve lipše i lipše. Evo ovdje smo te uvatili, šta ti sad si ovdje tamo sad došao, ti si počeo sad sijati. Tamo ćemo malo, raštike ćemo malo staviti. Raštike siješ, šta je nestalo raštike? Znaš šta, i nema par gajbi i to je to, ali pošto da naši moji kupci to jest vide da to nije baš lako. Kako se to radi? Najprije se napuni ovaj kontejnerić sa zemljom. Najprije ti se dobro mora napuniti. Ne smije znači biti nešto fulovno zemlje unutra, mora biti dobro. Dobro zemlje, čekaj, zemlja ti je ovaj bril, jel tako? Bril je najkvalitetniji. To je ovako. Što se tiče nas, najkvalitetniji, nikad nismo odustali od njega. Za rasad bril to ja isto koristim. Stvarno je, nema šta. Znači kontejner se sad dobro najprije napuni. Dobro se najprije napuni. Možda će meni sad ovdje faliti zemlja da ne nosim. Ali nema veze, samo ti malo. Sad kad sam ja naletija odem da ćeš ti to završiti poslije kad ja odem. Sada moramo vridno, inače ja još njega malo bolje napuniti. Moramo svaku rupicu još. Znači svaku rupicu? Svaku rupicu Sandi mora ovako. Sandi bodi. Onda ti Sandi samo bodeš po cijele dane. Po cijele dane bode, ko luđak. A vidiš ko... A čekaj, kad si počeo raditi s ovim? Kad si počeo ovo sijati? Čekaj, ne znam, točno ne znam da je 4.7. A znači imaš u knjizi sve se piše? Mora biti sve zapisano. 4.7. pupčar 14 komada. Evo, sad ćemo staviti malo raštike. Ovo je stroj jedan, zove se Sandi Budalo. A slušaj, sad, kad bi ti... Šalim se ja, nego govori da ovo manje više svi strojno rade. A kad bi poveća proizvodnju, da bi ti treba stroj nabaviti? To smo mi sad na tom koraku šta mora napraviti jer moji roditelji su ovo radili. Otićemo tamo poslije u stari plastenik. Hoćemo, dosta dugo su oni radili to sve i još uvijek rade puno, ali sad kad sam se ja malo priključio to se sve povećalo. I sad to već zahtijeva neka ulaganja, to ćemo do godine. Aha, znači do godine. Sada mora, znači svaku posebno... Koliko stavljaš, po jednu? Po jednu mora. A jel nikne svaka? Ne, evo vidit ćeš unutra kada uđemo. I onda minjaš, puniš u kontejnere, bit će. Hajme majko, to je najgore. Evo vidiš, sad treba svaku i ovo što je upala dupla izvaditi. Moramo izvaditi. Nema, ne može. Imamo i kupca nekoga. Ne može nego nako ti je. A znaš šta sad da tebi ti ja reći? Šta? Znaš šta, da svaki put kad sam radio na pijaci, ja s tebe opišam bio 2 feferona. Jesi. I nisam te zafrka, nego to je 2 feferona bila tu i Božo je posadio. Ja sam ostao bez njih. Ja sam danas išao u polje i vidio ovo. Šta si napravio? Ovo je, znači ja nisam mogao spavati. I šta si ti iščupa si? Iščupa se ga, ali pogledaj ti ovo. Ja sam Boži zabranio da ne smije dirat ništa, znači. Hoće li mi se to primiti sad? Hoće 100%, nema tu šta. Hoće već on. Pogledaj ovo. Vaj, baš si me pozitivno se iznenadio. Čekaj, kada si to uboja? Danas, ne? Danas. Jel? Danas je ovo. Ne može malo venija, sad treba on da dođe sebi to, ali pogledaj ovo. Pa baš ti fale, baš si me iznenadio. Sad rekao što se iznenadio. Pogledaj ovo. Pogledaj čovječe. Vidi ovo. Pogledaj. Ovo je bolje nego one 2 sadnice. Da, bolje, 10 puta bolje. Bog, dobar dan. To je to više se tiče sijanja, a imamo još jedan stroj koji se zove zalivanje, znači. Ovo nam je tehnologija broj 1 koju imamo. Zalivač? Da. Sve sadnice vam idu na ovaj zalivač. Možeš doći. Ajmo vamo, vidite šta se... A čekaj, i voda je prava, znači u tebi? Ovo je teška tajna. Šta je, lokva neka bara, nije? Ovo ti je teška tajna. A ovdje su vam sve tajne ovog rasada. Vraćamo se mi u ovaj stari rasadnik. Tu ćemo se vratiti, kod majke ćemo se vratiti. Ovdje su u biti sve tajne, kad sjedi se vratimo. Je. Evo, ovo je znači naš stroj za zalivanje, da. I znači sve se to nosa na ruke, zaliva se? Sve na ruke, imam par komada, vidiš pa Miljan čak ove glave i tako da. Evo ga. Sve znači moramo ručno, sve a ima posla ovdje nemilo.
a dnevno par puta. Koliko ti dnevno ovdje si? Ujutro si na pazaru, je li tako? A majka mi ujutro pomogne. Ujutro si na pazaru i popodne ovdje. Znači ti si sad praktički angažiran čitav dan. Od 5 uri ujutro do ponoći, zato što ne stigne sijati i onda mora napuniti. Tu popodne uvijek neko dolazi, uvijek neko nešto. I krcat za... Kad pane mrak, stanem u svoj dnevnik koji još nije dnevni i onda tamo lagano do ponoći. Znači ovdje ima biljaka u raznim fazama, je li tako? Ima, možemo proći kroz sve. Čekaj, a ovo je koliko staro? Ovo ti je staro 10 dana. 10 dana, znači sad ide brzo kad je toplo, je li tako? Puno brže, a i imamo mi jednu, kako sad u biti to ne smijem pričati previše. Dobro, neću svoje tajnice. A ovo je posijano kao prije 2-3 dana? Ovo je tek sad počelo nicati? Ovo je tek sad počelo nicati, ovo je zadnja faza verzina. I koliko njemu sad treba do prodaje? Ovo ide brzo kad je vruće. U ovim nenormalnim vrućinama 3 tjedna. 3 tjedna? Znači 3 tjedna i teško je održavati da bude sadnica lipa i sve zato što... I da se ne razboli. Podivljala sve. Evo tu nam je glavaš. Glavaš, ovo su već malo veći. Ovo je koji niče, tu nam je evo verzin lipi. Ovo je isto, ovo je za koliko će ovo doći za prodaj? To neki već prodavaju. Vidio sam i ja. A u tebe su... A ja evo ovaj, vidi ovo. Ovo. U tebe pogledaj sadnice koja je to prva liga, gledaj. Gledaj, tu nema greške kod tebe. Nema šta. Nema šta. Hvala. Stvarno su... Ne znam, meni su lipe. Imamo tu pupčara, još malo ostalo ljudi. A vi šta se lipo diga, gledaj. Ali ovo pupčara šta ima. Ko ga ne kupi, ja ću ga sve posaditi kroz 5 dana, zato što je gotovo. Gotovo, šta ti je ovo? Ti je kaul? To je kaul, ovdje je lipi petrusimen. Petrusimena ima svega. Ovo je salata koja tek dolazi, ovo je sinoć. Posijana. Malo radića doli sada. Ima svega čovječ. Gledaj lipe salate. A vidiš kaula, gledaj. Daj da vidimo. A vidi. Evo, stvarno pa, ne može negnako. Nema šta. Nema greške kod tebe. Stvarno, evo ne znam, trudimo se. I čak i možda neka previše. A čekaj, ti si znači poljoprivrednik profesionalac. Nisam baš profesionalac. A čekaj, ne radiš nigdje, samo se s ovim... Samo se s ovim bavim. Uglavnom presadnice radiš, ili da? Samo presadnice, znači u proljeće pomidore i sve ostalo. A sada znači jesenske. I koliko, pol godine radiš, bar 6 mjeseci radiš sve skup? 7 mjeseci ima tu. Ima tu posla. Šta sijanja i... I da li se preživiti danas u Hrvatskoj poljoprivredi? Da, ali treba raditi 7 mjeseci. Krvavo je to, je li tako? Treba raditi, znači koliko radiš, toliko imaš. Ako radiš... A evo recimo da mladi ovako čovjek pa se odlučio na ovo, nekako, rijetko ko se može danas odlučiti na to? Znači ja sam bižao od ovoga. Moji roditelji ovo rade 30 godina, nije 20, i 30 godina, tamo tu negdje. Znači bižao se od poljoprivrede? Cijeli život su meni poljoprivreda, ja bižim, stop, nikad nisam to ti. I onda sam jedan dan, neko što mi je došlo, ja kažem, idem probati i tako sam se zaljubio u ovoj, nema šanse. I nešto se i zaradilo i onda to te pogurlo malo naprijed. Tu me čača pogurao u početku. Jel? Bože, stari iskusni mačak i poljoprivrednik. Da ja osjetim, onda se tu da je to, da me malo, poklonja me malo rasada, da krene. I kad je krenulo te pomilo. Kad sam ja vidio šta je to, ja kažem... Mudar je Božo. Nemamo šta. Kažu mladi ljudi da nema ovdje najviše neizvjesnosti i nesigurnosti u poljoprivredi. Znači imaš stalni posao, imaš redovite prihode, tebi je ovdje o raznim faktorima ovisi. Sve, baš puno faktora. Evo, pogledaj, vidiš ovaj faktor, vidiš. Šta? Ne niče, na primjer. Ne niče, je. Pogledaj ovo. I šta ćeš ti sad, vidiš ti? Takve stvari ima, ali znači... Treba se truditi da ne bude toga, jel sada? Ali baš mi je drago. Ovo je moja prva godina samostalna, znači da me Božo i Irena kontroliraju. Ovo znači da ja prvu godinu samostalno radio s njihovom kontrolom, znači oni gledaju kad nešto sam pretjera, kad nešto nisam, znači da me upozore. A već se ti iškolovao, gotovo već si ti. Znači da sam odlučivam, nisam, više sam ja s njima cijelo vrijeme radio. Znači samostalan ovu sezonu? Samostalan ovu sezonu. Jesi bio s pomidorama samostalan, jesi? Nisam, u pomidorama sam bio, znači čača me da ovo sam radim, naprimjer malo kupusa, malo raštike, zelene salate, tako ti stvari mi je da radim sam. I evo sad sam odlučio ova dogodine pomidore idemo. Doćeš na pomidore. A ovdje dolazi još jedan plastenik meni se čini. Obavezno, hitno. hitno. A kad je ovo ovdje dignuto? Ovo je... za Uskrs. Za Uskrs? A to u tjedan dana i za Uskrs. Vidiš ti kako je to lipo izgledalo. Znači još jedan i onda ćeš moći baš ono pravo imati za zadovoljstvo. Još jedan i moram riješiti ovo navodnjavanje što sam se malo zezao. Sad ću ti ja otići kod matere u stari plastenik, s njom progovor 2 riječi, a ti ovdje obsluži ove ljude što su došli kupiti. Točno to i već vidim da su malo nervozni, vidiš kako se... Motaj se. Evo, sad ćeš ti njih poslušiti. Ovo je Sandijev novi plastenik koji on sam podiga, je li tako? Je, istina. A vi ste, evo, ovo je Sandijeva mater. Gospođo, vi ste i vaš suprug Božo počeli u ovome ovdje starome plasteniku. Koliko ovome ima godina, ovom čudu ovdje? Ovom čudu od 2000. Od 2000? Od 2000 ovo čudo, da, malo moje stvorenje.
No da vidimo kako je unutra. Hoće se raspasti ovo neće. Da. Ajmo malo ući unutra da vidimo. Doslovce se ljudi možda plašu malo čak i ući unutra, a ja da budem iskrena najsigurnije, najsretnije se upravo tu osjećam. Jer? Ova svjež uspomene. Zato što ga volim, on jeste takav kakav Derutan je. Ali ja se ne bojim ničega u njemu. Kako se Sandi odlučio na poljoprivredu? On kaže evo da je godinu dana, da je ovo sad prva tura kupusa, da je 100% samostalan. Bez čačine i materne pomoći. Doista ovo, evo ljudi, ja doista mogu reći, ja mu doista pomognem možda u preslagivanju, možda u zalivanju, istina velika, tu treba i petruku, ne jedna, 10 puta dnevno zalivanje i tako dalje. Ali doista mogu vam reći preko 90% sam je do jedne zasija. Sam je doslovce sjeme odlučuje, tu mi je tata pomogao, uputio iskustvo ga, je normalno. Naravno. A steka je i on iskustvo radeći s vama. Ali ove godine apsolutno sam. Tako da evo, ja sam se sama, da budem iskrena, malo iznenadila svemu tome, kao mama, ali ponosna sam. Pa da budem iskrena, on je već od covida u stvari pokazao tu veliko zanimanje, ali nikako se baš sam odlučiti. Je. I evo, došao je taj dan i on to želi, ja rekao dobro. I vi živite isključivo od poljoprivrede, vi i vaš muž, jel tako? Točno, isključivo od poljoprivrede. Ne radite nigdje, jel tako? Nigdje nismo radili, muž je dobio knjižicu u ruke nakon rata, to je bilo davno. I s njih 4 mali, šta ćemo, kućemo preko noći, idemo u poljoprivredu. Sadnice smo počeli 97. godine, jednom malom plasteniku, 44, nad našom gustenom. I to je bilo čašica od jogurta i tako dalje. A di ste našli puzne čašice od jogurta? Po smećima ljudi. Onda nije bilo kupiti u dućanu plastični čaša? Ne, nije bilo ničega. I tako da je to bila teška borba, pa nam ulovili se miševi, pa pokupili sjemenja, pa mravi, pa puževi, pa teška borba. I evo, nekako 2000. ovo smo svojim rukama opet sami na motiku mišali maltu, podigli malo stubića i eto malo drvenarije i evo. Vi suprug imate i dosta povrća, samo to je druga priča, to ćemo drugom prilikom. Istina. Sve u proljeće što mi sadimo artikle za prodaju pelcerima, znači ljetnice, to sve isto tako sadimo i na njivu za gotovi proizvod. Što iziskiva dosta vremena. Ima li problema sa plasmanom domaćeg poljoprivrednog proizvoda? Pa čak i da. Ima i za očuvati ga, za održati ga i za plasmanom. Čak da. Jer, znate šta, svak vam traži nekako domaće, ali pazite, ovdje ima mrlja, ovdje ima... A ne može biti domaće bez toga. Mislim, jasna stvar, ljudi moji dragi, to je apsolutno točno. Tako da svako opet, ko traži domaće, svako traži opet da to izgleda A kako ste vi to sve izdržali? Koliko imate 4 dice, ili tako? Da. Kako ste izdržali vi poljoprivredu, 4 dice, prodaju, je li bilo teško u životu? Sad su dica već, Sandi je najmlađi, je li tako? Naravno, pa mi smo, moje Sandi je najmlađe od dite, pa mi smo radili do 1 u noći, ljudi. Do 1 u noći na tržnici u Vodicama. Do 1. A dica? A dica, Sandi ima 12 godina kad je zvao u telefonu. Mama, je u ovoj kući ko živio su mene. 12 godina ima tada. A to je borba velika, je život. A to je bila borba, ali cure su jako puno pomagale. I tako, od kad su one otišle, to je malo teško palo sad samo ja i muž. On je bio u konobarima, vamo namo. I evo, sad se opet nekako vraća, opet drugačija tema, drugačija priča. On se nekako preokrenja ovome da više to želi nego u svojoj struci raditi. On ne radi nigdje Sandi, ili tako? Ne, on je stao sa svime tim i sad se sve prema ovome orijentira. Sadnice ga izuzetno zanimaju. Ali imat će uspjeha zato jer je vridan, pedantan, radišan. Evo ja se nadam. Pošten i drag momak. Našu će potporu i podršku imati definitivno. Tu nema uopće priče, tako je kao roditelja, a on ako želi to nastaviti sigurno može biti uspješno. Pa bit će, već je sad uspješan, tako da dugi niz godina gledat ćemo mi njega na Šibenskom pazaru kako on radi. Jasno, evo, ako on ima tu volju, onda ćemo ovo gledati malo ufiniti. Je. I još ako napravi... Ali isto muž neće ovog dati. Ne. Ovo je uspomena. Ovo je uspomena, ovo se ne dira, ovo je kod suvenir. Od 2000. godine. Od 2000. godine ovo je suvenir naši, tako da... Praktički, ovo je simbol onog svega što ste vi stekli, poteklo je odavli. Jeste. Upravo to. To je simbol upravo
zapravo sve vašeg teškog i mukotrpnog rada. Imamo još jedan plastenik kod kuće, nije velik, tamo je 100 kvadrata kod kuće, ali on bude dupkom puni i tako. Ali evo, ovo znači je derutno, ali je srcu priraslo. Ali ovo ne, ovo se ne daje za nikakve novce. Ovo Božo ne daje ni za ovo milion. Imamo vremena još kad jedan vakav napravi, to će mu biti dosta. Ne, može, ima tu terena, nek pravi se 6. A čekaj, voda, vidim, voda je boje luku, evo vatate kišnicu, dakle voda možemo reći. Kišnica je sasvim normalno da ide u zelenu boju jer je kamena, gusterna, kako bi rekla, na otvorenom. Naravno da ona mora pozeleniti. A naše famozne štalice... A čekaj, šta su ovdje kokoše samo? Tu su kokice, nemojte mi to gore, brate mi. Nećemo snimat, pa kakvi. Pa kako će biti ovo je raj? Baš tako raj. Kokice za jaja držite uglavnom. Naravno. Možemo njih malo snimiti, može? Samo za jaja, tako, isključivo za jaja, tako. Vidim, imaju i čentruna vaših ovo škarta, malo šta ima. Koliko ko doće. Koliko ko doće, cata, grožđa, čentruna, pomidora. Koliko držite kokoša? Pa imali smo puno više, sad smo ovo proljeće nažalost puno stradalo, sigurno 30-40 komada nam je stradalo, sad ima negdje oko 58 čini mi se. Ali mora da su jaja ekstra kvalitete od pustog ovog voća. Da, moraju biti, samo voća koliko imaju, točno, zelenjava vječito voće i tako da je svakodnevnici. I tako, kažem vam, tu kišnicu kad istrošimo, koju mi prikupljamo, naravno, momak tu u blizini sela dovozi nam sa Bribira. Opet se izvora vodu, opet kišnica i znači zaliva se isključivo samo kišnica. A koliko je recimo pogoduje sadnicama ova prirodna voda koja nije iz vodovoda? Jako puno. Jel se vidi razlika? Ogromna. To uopće ne možemo usporediti. Ljudi, ja to kažem zato što mi, evo, do ove godine, dok ovaj tu Mališa nije sad došao od plastenika, gore ispred kuće bi veliko dvorište ispod terase imala ogroman problem gdje se moglo zaštititi. I onda kad dođe ono nužda i sila, onda sa gradskom vodom zalijem. Ne. Ništa, jel Ne. To je, vjerujte mi, ogromna razlika, ali definitivno ogromna razlika. Znači i zbog boje lista, zbog tamnog, zdrave boje lista, to uvijek ljudima i savjetujem, idite na prirodno što više, zato ima i kokica, postaje malo, a ja želim još više upravo zbog toga. Neka. Potopiti kokošinjak i vjerujte mi, čuda radi. Znači kokošin gnjoj koristite? Kokošinji gnjoj u svemu čuda radi. I ja gnjojim već 2 godine s kokošin gnjoj. Potopiti, samo ga potapati pod obavezno da ne bi se zapalili. Potopiti i zalivati s tom vodom. Istina, definitivno. Kokošinji gnjoj čuda radi. Evo. Eto, hvala vam lipa, gospođo, idem sad još vratiti Sandi u nekoliko minuta. Baš mi je bilo drago i da smo s vama progovorili 2-3 riječi, jer vi to zaslužujete. Vi ste ipak od njega učinili čovjeka ovakav kakav je, vi i Božo. Jednom je žao šta Bože nema. A nema Bože, ko će Božu uloviti? Taj je vječno po polju. Dobre, hvala vam lipo, idemo ići sad dalje Sandi radi. Može, okej. Ima i mušterija dolazu. Dolazu i naguć, evo gospodine. Ko hoće ovdje reći, gospodine, evo vi ste kod Sandija, moramo Sandiju reći, zašto kod Sandija ste došli kupiti rasad? Pa zato što su vrijedni ljudi i super su, cijene su prihvatljive i dobro. Tako je. Kakav je Božo, recimo, čača mu poljoprivrednik? Odličan. Je. A on je krenija njegovim maternim stopama. A to je tako, bez obitelji, u obitelji sve ostaje i oni su jednostavno radišni ljudi. Radišni ljudi. Je ovo muka ovo, ali svaka čast. Pogotovo što je mlad čovjek danas ritko ti imaš da se mladi čovjek ovako odluči. Je, slažem se s vama potpuno. Je, uglavnom vidiš ti na pazaru, sve su to stariji ljudi, rado muču se, ali... Da, rijetkost je da ovako mladi čovjek se privati ovoga posla. Je, slažem se s vama. Zato mi je baš poseban drag što sa jednim velikim žarom ovo sve skupa radi. I entuzijazmom. Je, i kamo sreće da ima više ovakvih mladih ljudi. Pa bit će ih, ljudi se sve više vraćaju zemlji. Pa zemlja je hranilica obitelji i bez toga nema napretka. Vi sadite umalo, je li tako, za osobne potrebe? Pa za osobne potrebe, je. Ja, dobro, lipo. Dobro imati svog domaćeg kupusa. Je, uvijek. Uvijek, to je puno bolje nego kupu. Je, malo kupusa, više mesa. A šta kuvate? Kupus je s prasetnom najbolji verziji? Pa i s prasetinom i junetinom i tako. Raštika, imate raštike? Ima raštike, to više je supruga. Supruga, jel? Raštike i suvog mesa, pa to je stađe od ničega. Je, slažem se. Hvala vam lipa, iđem ja još završiti sa Sandijem i odo ja. Ča dalje, ja sam ovdje kratko na vrati, ali mi je baš drago. Hvala i vama, drago i meni. Meni je baš drago, poštovani pratitelji, da sam obišao ovaj rasadnik ovog mladog poljoprivrednika. Oazu mira i stresa. Ali ti si mladi poljoprivrednik, treba reći u razvoju, znači. Je, u razvoju. Ovo je početak, starta si dobro, dobija si dobre temelje,
Krenija si samostalno, čekamo drugi plastenik. Nadam se do godine kad dođeš u proljeće na pomidore da će on biti tu. I hoće biti tu. Ja se nadam da hoće. Biće, a ja više od ičega volio da bude. Jer meni je drago kad se mladi ljudi bavu poljoprivredom. Koliko ti imaš godina, nismo rekli? 30 ravni. 30 ravnih godina? Nije 31. 31 ušao si skroz naskroz u poljoprivredu. Skroz, ima 4 godine sigurno već. Od 27. negdje tu sam se krenija i evo sada zadnje 2 godine mogu reći. I to je po meni baš posebno vrijedno divljenja danas ritko koji se mladi čovjek, kad ti vidiš onaj pazar, sve su ljudi stari. A ja sam se baš zaljubio u to, to guštova. To mi je neki mir, nikome, prije kad sam konobarije, to je sve, ovaj te vamo živcira, ovaj je ovamo, svega bude. A ovo je, znači ja imam svoj mir, dođe tamo na pijacu, to su samo više stariji ljudi. Uživam, guštam, u prirodi si ovdje lipo radiš. Marendam, popijem kavu. Nema presinga, nema ništa. Jedino što je malo vruće ovako, ali sve ostalo je dobro. Eto, baš mi je drago da sam ovdje. Znači moja oaza mira i malo stresa. I malo stresa. Ne bi valjalo da nema stresa. Zašto bude neka. Zapravo sad ovima nije toliko, ali kad budu pomidore, to dođe led, pa bura, pa jugo, one su osjetljive. Ovo je malo lakše što se tiče tih stvari, jel? Ali je isto stresa im. Isto stresa im. Da nema stresa ne bi valjalo. Točno to. Taj stres i drži čovjeka niže. Gdje nema stresa nema ni novac. Obišli smo, stvarno smo obišli, ima sve pišeš. Znaš šta je šta, ne možeš faliti, ili tako? Nema. Ovo su šifre neke tvoje. Ovo ti je CV. Šta bi CV bilo? Cvjetača. Znači književno hrvatski pišeš. A to bi... A ja Vlaj. Ti Vlaj. To slova nema. Ti Vlaj. Pazi, ovo Kupusić niče, rekli smo već. Ja ovo je Verzot ovdje. Verzot. Kelj, da. Imaš i poruka počeo? Je, počeo. Sad ga treba tamo malo pošišati. Pa čekaj, traži li se šta poruku u Šibenu? Traži. Prošle godine nije ništa nika, ali se traži. Zeznut, evo viš, gledaj ovo, polako koga ne nikne, gledaj. Sad kad, evo dođi kamera, slobodno. Vidiš, pogledaj tu, ima rupa. Znači ima rupa ako hoćeš, a prošle godine ništa. Znači zna se desiti da ne nikne? Puno puta. Evo, to je taj stres. Doli sam pokazao primjerno salati. To je taj stres. To je točno taj stres, ali to je isto slatki stres na kraju, znaš, zezno to početka. Na kraju bude uspješna sezona, jer imaš dobru robu, treba reći ljudima da imaš iznimno kvalitetnu robu. Mislim da to ljudi vide, da to ne treba govoriti, da to ljudi vide stvarno da je nema šta. Ja inače sam pravim svoj rasad, pomidore, u tebe sam uzeo balancana 48 komada. Je. I ja njih ne mogu nabrati, eto. Eto vidiš, to je meni drago čuti. Za one feferone nisam dobio, ali sad se iskupio s ovim. A znaš ti da će meni to uvijek bilo u glavi? Evo ovdje ste bili cijelo vrijeme. Ja s tebe tu subotu sam nije donio, ti s meni iz Maglija bija, subotom kako dođeš iz Maglija si, ja se išao na pijaci, nisam pojavio. I dobro. I to je tako ostalo, ja govorim, meni, kako sam, i ja došao kući, ja to čekaj te poslanice poslati. I ja dođem govorim, čača, gdje su feferoni, kaže čača, evo nije u zemlji tamo, ali evo ga, tu je došao, eto, baš si me iznenadio. Imam gotovi proizvod sad. Je. I sad ću kada držati u pitaru, ovo će biti do zime. Hoće 100% i sad ga baš brzo da sam možeš voziti. Zimi će njega u kuću uvaliti. Pa se to govori, sad kad je u ovome, znači može cijelu zimu pred zimu dovoditi. Zapravo paprika je sve jedna višegodišnja biljka, samo nama tako je. Pomoće izaći vani u rastanu ovdje. Ništa, hvala ti lipa, ja odo. Pozdrav iz Lađevaca. Eto, pozdravljamo i mi sve pratitelje iz Lađevaca i želim ti svako dobro i mnogo uspjeha u ovom tvom hvale vrijednom radu. Rad koji je primjer drugima, poticajan si, sve se skoncentriralo u tebe, eto, baš punog srca odlazim od tebe. Hvala, to je baš lipa čuti, eto. Hvala i sretno, i mater ti je odlična, moram i to reći. A vidi kako... Gledaj, kad cura pari. Kaže da ne vidi, a vidi kako vidi. Gledaj, sve ona prati ona sve. Mama je kit cura. Eto ga, dobro. Ništa, Sandi, vidimo se mi na pazaru i svako ti dobro. Eto ga, Bog.